Sakaryalı ekip Yaman Uzun, Yaşar Kılıç, kırmızı Jeep Cherokee ile göz doldurdu. Yeni oluşum, G-Rally Team doğdu. 407 kapı numaralı Jeep Cherokee ile yarışan Yaman Uzun Yaşar Kılıç çifti, Dardanelles etabında çamur ve bataklığa rağmen güçlü bir tempo sergiledi. İlk etapta sınıf 4'te 5. 3. etapta 2. olarak günü genel klasman 9'uncusu ve sınıf 4 üçüncüsü olarak tamamladılar.